Tag kis no kuv coj peb los kawm Vajtswv txoj lus kuv tis npe hais tias lub hwj chim ntawm kev kawm, lub hwj chim ntawm kev kawm. Nej sawv daws sawv ntsug thiab peb nyeem Vajtswv txoj lus, peb hwm Vajtswv txoj lus. Lukas tshooj 9 rau 40, Lukas tshooj 6, 39 rau 40 hais tias, thiab Yexus qhia ib rag hauv piv txwv rau lawv hais tias, ib tug dig muag yeej coj tsis tau ib tug dig muag kev. Yog nws ua li ntawd, nkawd yeej yuav poob kwj deg lossis poob qhov tshij xwb. Tsis muaj ib tug tub kawm ntawd yuav paub tshaj nws tus xib hwb, tiam sis txhua tus uas kawm tiav lawm, nws yeej yuav paub ib yam. Vajtswv peb ua koj tsaug, thov kom peb nkag siab koj muab txoj kev thoob tsib to nrog rau peb, kom peb nkag siab koj txoj lus tag kis no. Ua tsaug rau Tswv Yexus koj lub npe uas zoo. Amees. Ua tsaug ntau sawv daws. Lub hwj chim ntawm kev kawm. Muaj ob tug tub lag luam, mas nkawd mus yuav cov dib pag dawb dawb uas qab qab zib ntawd coj los muag ua luam. Ces thaum nkawd mus yuav ces nkawd lub tsheb me me thiab nkawd mus yuav ib lub twg yog 50 txhiab nkaus, ib lub 50 txhiab nkaus ces nkawd coj los muag, nkawd muag ib lub yog 25 txhiab nkaus xwb. Ces thaum nkawd muag tas ces nkawd los suav nyiaj no hais tias nkawd poob peev lawm. Ces nkawd txawm los xyuas tias, cas wb yuav ib lub 50, wb twb coj los muag 25, wb qhov poob peev ib nrab. Ces ib tug txawm tias, qhov wb poob peev no yog wb lub tsheb me ntag, tau yuav lub tsheb loj es kom yuav cov dib ntau dua. Yog ob yawm no mas, yog muab hais rau ces ob yawg no yog ob tug dig muag ib yam, yog dig muag ib yam. Yog koj tseem yuav lub tsheb loj ntxiv ces koj haj yam poob peev ntxiv xwb mog, nws muaj kev tsawg dua li ntawm nws yuav los. Peb Hmoob cov laus tsis hais nyob lub teb chaws twg li, peb kuj yog Suav teb los ntau cov txhiab xyoo rau los. Tej laus thaum peb tseem yau tej laus ntuas peb ua neej mas tej laus yeej hais tias me tub tsis txhob mus kawm ntaub kawm ntawv mog, luag muaj nais maum nais khu txaus, tej tas tias laus xwb muaj txaus lawm txhob mus kawm, kav tsij nrog koj niam ua teb xwb rau tau noj. Peb nyob Los Tsuas los tej laus hais ib yam li ntawd. Ces yus txawm xav tias yog li ntawd ces txhob mus kawm los kawg mus ua teb noj xwb. Tab sis peb pom hais tias kev kawm yog tus yuam sij yuav coj peb mus rau txoj kev vaj meej. Lub teb chaws South Africa tus toom thoov uas dub uas thaum zaum no nws twb tag sim neej tab sis ntau xyoo dhau los lawv muab nws kaw tau 27 lub xyoo, qhov uas nws los nrhiav kev ywj pheej rau lub teb chaws South Africa. Nws lub npe ua Nelson Mandela. Nws hais li no hais tias, kev kawm txuj ci lossis kev kawm ntaub kawm ntawv yog yam riam phom uas muaj hwj chim lossis muaj hwj chim tshaj plaws hauv ntiaj teb no uas koj muaj peev xwm siv los hauv ntiaj teb no, yog los ntawm txoj kev kawm. Ces kev kawm txuj ci muaj qab hau heev. Ces muaj ob lo lus uas kuv xav txhawb peb tag kis no hais tias kawm thiaj paub, paub thiaj tsis ntshai. Qhov thib ib, kawm thiaj paub. Peb xav hais tias Vaj Yexus tsis txhawb rau sab kev kawm ntaub kawm ntawv, tab sis Vaj Yexus txhawb heev. Vaj Lug Kub mas hais txog kev txawj kev ntse xwb. Nqe Vaj Lug Kub uas tas peb nyeem mas tus Tswv Yexus yog tus hais ntawd. Tsis muaj ib tug tub kawm twg uas nws paub tshaj nws tus xib hwb, tab sis thaum nws kawm tiav lawm mas nws tseem paub ib yam li nws tus xib hwb. Muaj tej tus tseem paub tshaj nws tus xib hwb lawm thiab. Muaj ib tug xib hwb ib pliag kuv mam qhia nws lub npe rau nej. Kev kawm ua rau yus paub, ua rau yus muaj tswv yim thiab ua rau yus ntse tuaj. Xyoo 1903 mas ob kwv tij nyob teb chaws Amelikas lossis Mis, ob kwv tij uas lawv ua, ob kwv tij lub xeem ua Wright no, nkawd ua nkawd thawj lub nyoob hoom na, thawj lub mais pais ntawd. Thaum nkawd ua tau ya ces nws tsuas yog ya tau li 12, twb tsis yog 12 second, tsis yog 12 foot os, 12 hais txais xwb os. 12 txais xwb, ces nws mus tau 180 kauj ruam xwb ces lub nyoob hoom ntsoog tas li lawm. Tab sis ob tug tsis tso tseg, ob tug rov qab los kawm, yog ua cas lub nyoob hoom no yuav mus ze ua luaj thiab ntsoog tas li. Yog peb Hmoob ni ntshai lawm yom. Peb Hmoob no koj nce ib lub pob tsuas twg yog ib tug poob mas tus dav los sis dab tsi txhob nce lawm. Tsis cov neeg tawv dawb mas yog nce ib tug tuag mas luag haj yam nce coob tias yog ua cas no los yog ua cas nws poob nws tsis keej los nws tsis txawj los nws cov npua tsis khov, yog dab tsi keej kuv nce dua. Nyob lub xeev peb nyob muaj ib tug tseem yog nws twb tsis muaj ko taw thiab, nws muaj mob thaum mob yau ces lawv muab nws txiav txij hauv caug xwb, xuas ob txhais tes thiab nws cov hlua xwb nws xam maj nce ib lub pob zeb siab tsis siab li. Nws mus txog ib nta nws tseem muab hlua khi nws tseem mus pw ib nta ib hmo lawm thiab. Ces vim txoj kev kawm kev hloov li no mas ua rau koj muaj tswv yim. Cov ob kwv tij uas ua lub dav hlau kuv hais no na, koj saib tam sim no ya ntawm peb teb chaws no yog mus rau teb chaws Amelikas mus rau qhov twg los xij peem, 9 xuab moos 10 xuab moos xwb yus nyuaj loj tsis loj, loj tshaj tej tsev no ces tsis tiag. Vim txoj kev kawm xwb, ces yog li ntawd kev kawm ua rau koj paub, kev kawm ua rau koj muaj tswv yim thiab ua rab ntse. Daniel yog ib tug uas Vaj Lug Kub hais tias ntse heev li os. Nyob hauv Daniel tshooj 1 mas hais tias thaum Daniel lawv raug tuav mus rau teb chaws Npanpiloos, mas tus vaj ntxwv thiaj xaiv ib co tub hluas uas zoo nraug tsis muaj mob muaj nkeeg muaj tswv yim zoo tuaj mus kawm. Kawm 3 xyoos no lawm yom. Niaj hnub nim no peb kawm Vaj Lug Kub 3 xyoos peb muab qhov twg los qhov Vaj Lug Kub xwb. Tom tej tsev kawm ntawv tseem ntawd ho tej ntawd los tib yam li xwb mog. 4 xyoos, 3 xyoos, ces hais ntawm tshooj 1 nqe 20 hais tias tom qab lawv kawm tas mas Daniel muaj kev poob siab toj nrho thiab nws ntse heev, hais tias thaum vaj ntxwv los mus sim lawv na, mas Daniel thiab nws peb tug phooj ywg mas ntse tshaj dua li cov neeg Npanpiloos ntawd 10 npaug. Ntawm tshooj 1 nqe 20. Tab sis thaum koj kawm paub, koj kawm txawj, koj kawm ntse uas yog los ntawm Vajtswv los lawm, mas peb cov ntseeg txawv, txhob hais theej, txhob hais mob. Kuv mus nyeem Daniel mas Daniel yog ib tug txo hwj chim tshaj plaws li. Thaum vaj ntxwv los mus hais rau nws cov tub txib tub teg tub taw kom txhais nws zaj npau suav yom, tus vaj ntxwv no ntse heev os, vaj ntxwv Nenpukhanexas, nws tsis lam piav nws zaj npau suav hais tias kuv npau suav li no es nej txhais saib yog li cas. Nws hais tias nej yuav tsum piav saib kuv npau suav li cas thiab mam txhais mas kuv thiaj paub tias yog nej yog neeg ntse. Ces koj saib nws cov tub teg tub taw tej neeg ua khawv koob ib puas yam tsav thiaj los hais rau vaj ntxwv yom, peb mus nyeem ntawm tshooj 2 ua ntej ntawd mas yeej hais rau vaj ntxwv tias vaj ntxwv, nyob ntiaj teb no tsis muaj ib tug ua li koj. Koj yuav tsum piav koj zaj npau suav mas peb thiaj txhais os. Koj tseem kom peb piav saib koj npau suav li cas mam txhais, leej twg ua cas paub. Cov neeg txhais tau mas yog tus Tswv xwb. Tab sis thaum Daniel hnov thiab thaum Daniel txhais los Daniel yog tus txo hwj chim. Thaum uas Vajtswv nws los mus thov, nws yuav raug tuav nws los thov es Vajtswv los mus muab zaj ntawd nthuav tawm es kom Daniel paub hais tias tus vaj ntxwv Nenpukhanexas txhais yus li cas thiab. Yog peb mus nyeem ntawm Daniel tshooj 2 nqe 26 mus rau 28, es thaum nws twb paub nws twb mus cuag vaj ntxwv na yom, es vaj ntxwv los hais tias hais koj hais Daniel mas vaj ntxwv muab tis ib lub npe hu ua Npethaxasas, koj yog tus uas txhais tau kuv zaj npau suav puas yog? Ntawm nqe 26, yog kuv na, kuv tias vaj ntxwv, peb cov no ntag, koj zaj ko mas kuv tib leeg thiaj txhais tau xwb, koj cov niag tub txib, koj cov niag ua khawv koob, koj cov niag ua no ces tsis tau kuv kiag xwb. Tab sis Daniel tsis hais li lawm yom. Daniel hais tias, huab tais lossis vaj ntxwv, tsis muaj leej twg paub, kuv los tsis paub, kuv tsis txawj txhais. Tib qho uas kuv muaj ces yog kuv thov kuv Vajtswv, tsis dub ntuj dub ntiaj teb, tsis paub dab tsi. Peb Meskas hais tias nothing, kuv tsis muaj ib qho dab tsi rau li. Es nws thiaj li los hais tias neeg ntse nyob ntiaj teb no, tej neeg ua khawv koob tej me, lawv ua neeb tseem ib puas yam tsav tsis paub, tab sis Vajtswv paub, Vajtswv qhia rau koj xwb. Daniel muab ib puas yam tsav no rau Vajtswv tag nrho, nws tsis muaj ib qho hais tias yog nws li, yog nws txawj, yog nws keej, yog nws ntse. Neeg ntiaj teb ua li ntawd no yog. Ces nyob hauv 2 Yauhas phau 2 los sis 2 Yauhas tshooj 1 nqe 9 hais tias, txhua leej txhua tus uas nws coj thiab nws ua raws nraim li Vaj Yexus cov kev cob qhia, tus ntawd muaj Vajtswv. Leej twg tsis ua thiab tsis coj raws li Yexus tej lus qhuab qhia, tej lus cob qhia, tus ntawd tsis muaj leej txiv thiab tsis muaj leej tub uas yog Vaj Yexus. Txhais tau hais tias peb txoj kev kawm txuj kawm ci kawm Vaj Lug Kub li no mas yeej yog kawm txuj kawm ci, kawm txawj kawm ntse, yog yus coj raws li Vajtswv txoj lus. Txhua yam nyob hauv Vaj Lug Kub tshwj xeeb yog hauv Vaj Lug mas yog kev txawj kev ntse xwb, yog tswv yim li xwb os. Thaum ub yus ruam ruam yus nyob ib lub zos ces yus xav tias lub ntiaj teb no ces tag lub zos yus nyob xwb. Tab sis nim no koj, peb nyob tiam no yog koj muab xyuas lub ntiaj teb no me tiag tiag. Muaj ib tug tub txawg yog cov neeg Ci Lis, tus tub txawg lub npe ua American, nws hais tias yog nws tawm tau ntawm lub ntiaj teb no mus rau sab tod na, nws muaj peev xwm muab ib tug pas dov lub ntiaj teb no tog tod. Ntiaj teb me ntau. Koj mus saib tej hnub qub thiab koj mus saib lub qab ntuj khwb ntawm no, luag tias cov xuab zeb nyob nruab ntug, ua cas cov xuab zeb nyob nram hiav txwv twb tsis npaum cov hnub qub nyob nruab ntug. Muaj ib zaug thaum kuv kawm ib hoob txog cov hnub qub, mas tus laus xwb coj peb mus saib lub tsom tsom ntawd na. Qhov uas hnub qub dawb dawb ntau ntau koj tsom mas hnub qub yeej tsaus nti lawm. Ho muaj tej qhov uas dub nciab es tsis pom dab tsi mas nws tias muab lub ntawd tig mus rau qhov dub nciab ntawd na, es thaum tso ntawd es koj muab nws rub los mas cov hnub qub uas koj qhov muag tsis pom nyob ntawm qhov uas dub nciab ntawd tseem ntau tshaj ntawm cov dawb paug uas koj pom thiab. Ces koj sim seb Vajtswv txoj kev txawj ntse thiab Vajtswv tsim txhua yam li uas yog txoj kev ntse. Yog txoj kev ua neej tiag tiag na, raws li Vaj Yexus hais no ces ob tug dig muag coj ob tug dig muag kev, kev poob qhov tiag tiag xwb no yom. Hauv peb lus Hmoob peb txhais tias poob kwj deg, tab sis hauv lus Amelikas hais tias poob qhov tshib. Muaj ib lub qhov na yom, cov qhov tshib tob tob li ntawd yog dig muag coj dig muag kev, kev poob tiag tiag li xwb. Koj puas tau kheev pom ib tug dig muag tab sis mas nws ho tuav ib tug dig muag tes thiab nkawd mus xuas rau ub rau no mas ntawm txoj kev ua neej tiag tiag ces nkawd yeej poob qhov xwb thiab nkawd yeej mus dawm mus tsoob rau no na. Tab sis lub ntsiab lus ib qho ntxiv ntawm no ces yog qhov tias yog ob tug niag ruam ib yam, ob tug niag tsis muaj tswv yim ib yam, ces nkawd ua tsis tau dab tsi. Muaj plaub ntug tuaj es wb ruam ib yam wb ua cas daws tau yam puas yog? Rau qhov wb tsis paub ib yam ne, ces wb tw kev ne. Ces yog li ntawd, yuav tsum kawm thiab paub. Muaj ib zaj uas hais txog muaj ib tug tub hluas, nws muaj 22 lub xyoo, nws yuav mus ua thab ham tub rog na. Mas nyob peb teb chaws mas koj yuav tsum mus rau hauv mas lawv cob qhia koj li ob lub xyoos tej kom dhau kev cob qhia li ntawd mas lawv mam pub koj nce tshwm siab zog. Ces tus tub hluas ntawm no nws twb mus tau ob lub xyoos lawm, nws muaj 22 xyoo. Ces thaum nws mus txog ces thaum puv 22 lub xyoos ntawd na ces nws ib tug thawj coj siab rau saud yuav los nug nws, yuav los xam phaj nug nws seb nws puas teb tau txhua yam ces muab nws nce kom lub meej mom siab zog tuaj. Ces tus uas pab nws na, nws yuav tsum muaj ib tug pab nws ua ntej os. Tus pab nws hais tias tag kis mas yuav txog caij uas koj mus, tus nais loj, tus thawj coj los yuav nug koj, nws nug peb qho xwb. Kuv twb nyob hauv no ntev ntev thiab kuv yog pab cov neeg tuaj tsheb li koj. Mas nws yuav nug thawj qhov hais tias koj muaj pes tsawg xyoo, ces koj nco ntsoov hais tias koj muaj 22 xyoo os. Ces nws yuav nug qhov thib ob hais tias koj tuaj tau ntawm peb qhov chaw no na, koj tuaj peb cob qhia no tau tsawg xyoo lawm, koj yuav tsum teb tias ob xyoos. Ces nws yuav nug qhov thib peb hais tias yog li koj tuaj ob xyoos no koj puas nco tsev thiab koj puas nyiam qhov chaw ntawm no? Yog koj teb hais tias koj nco tsev no peb tsis yuav koj thiab, koj nco tsev thiab koj tsis tau. Yog koj teb hais tias koj tsis nco tsev li no koj dag thiab xwb rau qhov peb yeej nco, thiab koj yuav tsum teb tias koj nyiam qhov chaw uas cob qhia tub rog ntawm no thiab. Ces yog li thaum nws tias koj puas nco tsev thiab koj puas nyiam qhov chaw no koj yuav tsum teb tias nyiam ob qho tib si no, nyiam ob leeg tib si, ob qho no. Ces tag kis thaum txog caij nws ces nws tias koj tsis nco dab tsi los tsuas nco tias 22 ob thiab ob leeg, 22 ob, ob leeg los ob qho xwb. Ces thaum txog kiag tus thawj coj loj loj los nug, thawj coj nug rov qab hais tias koj tuaj tau pes tsawg xyoo ntawm no? Nws tias 22. Koj muaj tsawg xyoo? Ob xyoos. Koj vwm los kuv vwm npau taws li thaum no yog koj mus tub rog, koj vwm los yog kuv vwm? Ces yog li ntawd kuv twv peb hais tias yog li ntawd ces rau siab kawm, kawm li nej kawm xwb no xwb puav leej yog kev kawm thiab. Yog nej muaj nyiaj txiag, nej muaj sij hawm, es nej mus kawm tau tom tej tsev kawm ntawv tib si, ces kawm tau lub ntawm no los xij, tsev ntawv hom los xij, yeej meem mus kawm. Tab sis sis yus twb muaj cuab muaj yig lawm, ua li peb tis yus hauv yom, koj muaj cuab muaj yig, muaj tub muaj ki, muaj liaj muaj teb, es koj ua li ntawd tsis tau lawm, kawm li peb kawm ne, muab no tuaj xwb puav leej yog kev kawm li thiab. Tej no puav leej yog kev kawm muaj qab hau kawg li. Ces yog li ntawd qhov ib hais tias kawm thiaj paub, lub ntsiab lus thib ob hais tias paub thiaj tsis ntshai. Tib neeg no feem ntau yog thaum lawv nug lossis ua ib yam dab tsi koj tsis paub mas yus ntshai no. Yus tsis yog ntshai txog kev sib ntaus sib tua, kev tub sab tub nyiag dab tsi, tab sis yus ntshai vim rau qhov yus tswv yim tsis txaus, yus ntshai rau qhov yus tsis paub, luag nug dab tsi yus tsis teb tsis tau. Ua li tus tub hluas no koj tsuas nco tau ob thiab ob leeg xwb ces thaum luag nug tiag tiag tuaj lawm ces koj tsis teb. Ces koj saib os, rov qab mus rau koj Yexus lo lus ua tas na. Yog thaum koj paub lawv mas koj tsis ntshai, koj tsis ntshai, thaum koj tsis ntshai lawv mas koj ruaj siab rau koj tus kheej ntag. Ces koj saib Vaj Yexus lo lus hais tias tsis muaj ib tug tub kawm twg uas nws yuav paub tshaj nws tus xib hwb, tab sis thaum nws kawm tiav lawm no mas nws paub ib yam li nws tus xib hwb. Rau qhov thaum ntawd koj kawm tiav lawm, koj tsis ntshai lawm, koj paub li tus uas qhia koj ntag. Muaj tej tug tseem paub tshaj nws tus xib hwb thiab. Tus kuv hais no yog tej zaum nej twb hnov hnov nws lub npe hu ua Doctor Ravi Zacharias. Nws yog ib tug xib fwb uas yug noj hlob nyob teb chaws India tab sis khiav mus rau teb chaws Canada, ces tom qab no ho los koom rau peb xis tim teb chaws Amelikas. Tom qab no nws ho tawm mus thiab nws ho mus ua dua nws lub hauj lwm lawm. Tab sis kuv tsis tau ntsib nws, yuav npaj yuav ntsib nws tab sis ob xyoos dhau los ces nws twb ho tam sim neej lawm. Tab sis kuv tau ntsib nws tus xib hwb. Nws hais tias nws tus xib hwb uas qhia nws muaj ntau ntau tus tab sis muaj ib tug lub npe hu ua Norman Geisler. Ces tus no nyob hauv lub zos peb nyob ces muaj ib zaug nws tuaj muab kev cob qhia ces muaj ob peb tug xib hwb peb txawm tias peb mus peb mus koom. Ces tswv yim zoo tiag tiag na, no yog Doctor Ravi Zacharias tus xib hwb os. Tab sis tom qab uas tus Doctor Ravi no nws kawm tiav lawm koj muab xyuas, ntsuas nkaus nws tseem ntse tshaj nws tus xib hwb lawm thiab. Hais txog kev teb, lus nug lus teb na, mas cov neeg tsis ntseeg Vajtswv, cov uas lawv ntseeg hais tias tsis muaj Vajtswv, cov tub txawg tub ntse ntawd nug mas tus no teb tau yooj yim kawg. Nws nyuam qhuav xiam, tom qab no tib neeg kuj hais ntau yam txog nws tab sis mas twb yog nws twb los xiam. Mas koj muab xyuas mas zoo nkaus li nws tseem ntse tshaj nws tus xib hwb lawm thiab. Ces yog nkaus li Vaj Yexus hais tias yog thaum koj kawm tiav lawm mas koj paub ib yam li koj tus xib hwb los sis tej tug tseem paub dua. Ces yog kev paub li ntawd no mas koj tsis ntshai, kev paub ces ua rau koj ua tau hauj lwm. Ces tej uas peb kawm li no, tej uas nej ua li no, tsis hais kawm thi, tsis hais kawm cov tsib rau hoob uas nej kawm tus xeeb ntshab nkawd no, tej uas nej ho kawm tsev vaj lug kub ntawm nej lub kaum hauv, tej no puav leej yog kev kawm thiab yuav npaj koj rau kev ua hauj lwm uas yog tu Vajtswv cov neeg rau Vajtswv. Peb ua hauj lwm no tsis yog peb mus nrhiav nyiaj txiag lag luam li ub no, peb yeej tsis ua, tab sis tes hauj lwm tiag tiag peb kawm no yog ua los tu Vajtswv cov neeg uas yog pawg ntseeg rov qab rau Vajtswv. Koj saib Paj Lug tshooj 22 nqe 29 hais tias, koj puas pom ib tug neeg uas txawj ua hauj lwm? Yog hais tias koj muab kev txawj ntse txhab ntxiv rau ib tug neeg uas nws twb yeej ntse lawm mas nws haj yam ntse tuaj. Yog koj muab kev thoob tsib to nrog rau ib tug neeg uas nws twb paub lawm mas nws haj yam yuav paub tuaj. Peb puas nco hauv Vaj Lug Kub qub muaj ib tug txiv neej niag los sis yog ib tug uas hu ua Nehamis yom? Tus Nehamis ntawm no twb yog tus uas sau hauv Vaj Lug Kub. Nehamis no nws yog leej twg? Nws tes hauj lwm yog dab tsi? Peb paub hais tias nws tes hauj lwm nws yog tus uas nqa lub khob cawv txiv hmab nyob ntawm vaj ntxwv ib sab es cev rau vaj ntxwv hauv. Nws tes hauj lwm yog tes kuv lub khob no rau vaj ntxwv hauv. Tus vaj ntxwv ntawd lub npe yog ua Artaxerxes. Peb mus koj sim seb thaum koj rau kev kawm ntawd los rau kev txawj ntse li ntawd, koj tau lub muaj siab. Kev kawm Vajtswv txoj lus tseem ceeb kawg. Yog li ntawd Vaj Yexus yog tus txhawb thiab ntag, rau siab kawm na, kawm tag li no koj yuav tau hauj lwm. Vim Vaj Lug Kub kuv hais nws tias koj saib Nehamis los tib yam hais tias nws rau siab kawm. Nehamis ua Exras tshooj 7 nqe 10 hais tias nws rau siab kawm heev, thiab thaum nws kawm lawm mas nws ceev tus Tswv txoj kev cai. tsis yog nws ceev tus Tswv txoj kev cai xwb os, nws tseem mus qhia tus Tswv txoj kev cai uas dawb huv ntawd rau cov neeg Yixalayees thiab. Ces tsis yog koj kawm, tsis yog koj ceev koj paub xwb, koj tseem coj mus qhia lwm tus thiab. Mas cov tib neeg ua li no mas Vajtswv yuav txhawb, Vajtswv yuav hloov thiab Vajtswv yuav tsa nws lub neej. Ces yog li ntawd txoj kev kawm Vajtswv txoj lus tseem ceeb kawg rau siab. Muaj ib tug tub txawj koob ntse nug rau Billy Graham uas yog Franklin Graham uas tuaj xyoo 5 rau lub xyoo ntawd txiv yom. Nws nug nws hais tias, kuv ntseeg hais tias muaj ib tug Vajtswv tsim lub ntuj lub ntiaj teb ntawm no, lub qab ntuj khwb no, tab sis kuv tsis ntseeg hais tias phau ntawv uas nej siv ko, nej hais tias Vajluskub no yog nws txoj lus. Ces Doctor Franklin txiv uas yog Billy Graham hais rau nws tias, tiag tiag yog sab tau tuaj, koj tsis muaj peev xwm paub lub qab ntuj ntawm no seb lub qab ntuj ntawm no ua hauj lwm li cas, yog koj tsis kawm nws txoj lus. Koj yuav tsum kawm txoj lus koj thiaj paub lub ntiaj teb tig ib puas yam tsav kev txawj ntse hauv qab ntuj no tiag tiag yog los Vajtswv txoj lus. Ces yog koj ntseeg tus Vajtswv ntawd tab koj ho tsis ntseeg tias ntawd yog nws txoj lus no mas tiag tiag tsis yog. Ces koj saib Vajluskub thiaj hais tias thaum chiv keeb, yog Yauhas tshooj 1 nqe 1 hais tias thaum chiv keeb mas Vajtswv, thaum chiv keeb mas yog txoj lus, txoj lus ntawd yog Vajtswv. Ces yog hais txog tus Tswv Yexus. Tej no puav leej yog kev kawm txawj kawm ntse kawm txuj kawm ci ntawm cov ntseeg Yexus. Muaj ob hom kev kawm Vajluskub. Hom thib ib yog kawm li peb kawm li no, kawm li kawm ti, kawm li peb kawm li no, tej no kev cob qhia ib hnub ob hnub peb hnub tej no puav leej yog kev kawm txuj ci, kev kawm ntaub kawm ntawv ntawm sab kev ntseeg. Ib qho kev kawm ces yog qhov koj kawm los ntawm mloog, qhov koj kawm los ntawm mloog ces yog koj mus tom tsev es xib hwb lawv qhuab qhia. Tab sis tub txawj tub ntse tias koj mus kawm npaj uas koj mloog li no na, mas koj tsuas cim tau li 10 mus rau 20 feem pua xwb. Yog neeg thab mab das ces 10 feem pua xwb. Yog koj yog neeg keej keej txawj mloog tej zaum koj kuj mloog tau li 20 feem pua. Ho kawm li peb kawm no na, muaj ntaub muaj ntawv, muaj paus muaj ntsis, muaj pib muaj xaus. Koj kawm npaj li no mas koj thiaj tau 80 feem pua. Ces yog li ntawd nej txhob qaug zog rau txoj kev kawm, kev kawm tseg tag li no xwb, tseem muaj ntau rau rau siab kawm, es Vajtswv yuav foom koob hmoov rau peb sawv daws. Ces yog li ntawd ob lo lus uas kuv coj peb xav tag kis no hais tias kawm thiaj paub, thiab ob ces paub thiaj tsis ntshai, yog los ntawm lub hwj chim ntawm txoj kev kawm. Ces kuv xaus los ntawm zaj no. Muaj ob tug txiv neej nkawd mob mob, twb mob mob ces nkawd mus pw tom tsev kho mob. Ces muaj ib tug pw ntawm ze lub qhov rai uas lawv thaiv daim ntaub no ces qhov ntsa ib tug pw tom sab tom ntej zog. Ces tus uas nws pw deb zog tom lub qhov rai no mas nws sawv tsis tau, nws tsis tshua muaj zog lawm. Nws txheej thiab nws sawv tau me me thiab tej zaum no txhais pab ua tau hauj lwm me ntsis xwb, yuav tsum yog cov tag tej los pab nws li ub li no. Ces nws mus tsis tau ntawm pom qhov rai, nws tsis pom dab tsi sab nraud. Ces nws pheej nug tus, nkawd ob leeg mob, nws pheej nug tus phooj ywg nyob ntawm qhov rai tias, Ob, koj saib ntawm lub qhov rai ko koj pom dab tsi nyob nraud? Ces tus tod nws pheej piav rau tias, Ob, kuv saib nraud mas, nraud mas muaj ib lub pas dej, muaj nyuag os, muaj nyuag noog los, tej tub ntxhais hluas mas sib tuav tes zom zaws, lawv mus nraud pom ub pom no ib puas yam tsav, pom noog ya, pom noog tau kev, pom lawv tsav tsheb ib puas yam tsav mas nws piav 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 ces tus tom no mloog nws tus phooj ywg nyob ntawm qhov rai piav txhua yam rau nws xwb. Ces nkawd nyob li ntawd ib lim tiam mus rau ib hlis rau xya lub hlis. Ces tus phooj ywg tom pheej piav txhua yam ntawm lub qhov rai uas nws pom sab nraud rau nws xwb. Ces muaj ib tag kis nkawd sawv los, nws sawv los nws saib nws tus phooj ywg tod na cas tsis nti li lawm. Ces tus phooj ywg uas nyob ntawm lub qhov rai ntawd txawm tag sim neej. Ces cov kws tshuaj cov is taj txawm los muab nws lub cev tu thiab txawm los muab nws laub tawm lawm. Ces tus uas nyob tom no nws txawm hais tias, Ok, kuv yuav tos ib ob hnub kom txias zog kawm, rau qhov wb ua phooj ywg zoo na ces nws ncaim ces kuv los yeej muaj mob siab thiab ces kuv tos ib ob hnub kom ntev zog tso kuv mam li hais kom nws kaj kom muab kuv txeeb kuv tej qhov rai, kuv ho pom kuv qhov rai thiab. Ces nws tos ob hnub ces nws txawm hais rau tus tshuaj tus taj ntawd, tus nurse ntawd hais tias, Koj puas kam no ces muab kuv txav mus rau tim qhov rai ces kuv ho xwm kuv tsis pom nraud ces kuv ho xav saib seb yuav ua dab tsi nraud. Tam sim no muaj tes mob npog. Ces nws tias koj xav, koj xav li ntawd los tau, muab nws txav mus rau tim. Ces nws maj mam xuas nws ob lub lauj tshib no txheej, ces nws maj mam swb maj mam swb txog ntawm daim ntaub qhov rais, nws thib hlo daim ntaub qhov rais no, qhov rais kuj nciaj xwb. Ua rau nws ceeb, nws hais tus viv ncaus, es kuv tus phooj ywg no li no li no, xya yim lub li no, nws piav txhua tag kis rau kuv tias nws pom dab tsi ntawd, tsis muaj qhov rais li. Tus viv ncaus hais rau nws tias, tsis yog tsis muaj qhov rais xwb, koj tus phooj ywg uas piav piav rau koj ntawd, yog ib tug neeg dig muag. Nws ceeb tab sis tus viv ncaus hais rau nws tias, paub lawm, qhov uas nws piav txhua yam li ntawd mas yog nws xav kom koj siv koj txoj kev xav kom lub hlwb ntawm no hais tias, txhua nws tsis pom tias xwb, koj nyob tom koj tsis pom xwb, tab sis nws piav txhua yam li ntawd kom koj lub hlwb, koj twb pom tej nws tias, nws thiaj to taub tias tsis ntawd yog lub hwj chim ntawm txoj kev xav, lub hwj chim ntawm txoj kev kawm, lub hwj chim ntawm txoj kev ntse. Rau siab kawm, ib ob hnub saum no ces nej yuav tiav ub ntawm no. Zoo li ntawd ces tseem tshuav ntau ntau yam tseem kawm thiab, thov Vajtswv txhawb, thov Vajtswv pab kom txoj kev kawm no tshuav ib yam uas nej yuav mus siv rau yus lub neej thiab tuaj mus Vajtswv cov neeg uas yog pawg ntseeg Vajtswv tso rau sab, rau nej ntau tus saib pawg ntseeg ntau, nej ntau tus saib pawg ntseeg coob. Thov Vajtswv txhawb, thov Vajtswv pab kom txoj kev kawm txoj kev ci no yuav tau nyob nej ntau lub xyoo ntxiv yav tom ntej nej thiaj pib tes Tus Tswv, peb ua koj tsaug tag kis no, koj txoj lus tus Tswv Yexus koj yog tus